Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain bála aramot asó buli acá gorómor. Toi Arkanor mazé asé añárar maa boinaindor beca beci aziya ferecanir hálot. Toi aziya 5 tarík, 8 mac, 2024. Bangladec azad ói giyé goi zalemottú. Rohingya koum dec hára felaiyé. Aziya 5 tarík, 8 mac, 2024 or din zalemottú. Toi mor Rohingya báiyain ókkol, edde háttú kúci, edde háttú ferecani. Bangladecor ikká sailé kúci, Rohingya koumor dase decor Arkanor hálot sailé ferecani. Kiyólla aziya 5 taríkor din Rohingya koume ziyán Mondu baki accíl Arkanor hissár mazé, yián dase aziya bilkúl hoijje ára felaiyé. Toi Bangladecitta koume aziya 15 bosór dára militerir loiyóre dase Hasinar hókumot loiyóre mukabela gorí, jan di, hún di, no dái, aziya ítara 5 taríkor din azad gorí felaiyé. Yar agor gín hoiddé no mor báiyain histori. Yar nuwa onora sóge dekór din hoiddé. Toi Bangladecitta koum loiyóre, añárar Rohingya koum loiyóre, zodi mafidde óite gile asman odde zomin loi bec kom. Zeddúr forók, fasala zeddúr dure, asman hoçé, zomin hoçé, hoddúr dure. Yá yó dase añárar Rohingya koum hódiba zominot, Bangladeci koum hódiba asmanor uore. Eddúr bec kom hók luwar mazé. Ítara aziya 15 bosór dára Awami Lig hódibaye háijek gorí dec yíanoré rakí diyé dé, pablikor bút sára. Toi aziya ítara mehénnot goitté goitté 15 bosór dára hókumot loiyóre mehénnot gorí aziya dase pablik azad goijjé. Pablike Awami Ligor hókumotoré Bangladecóttu dáha bái ekkuare, onora beggúne dekóra. Eddúr lamba no hoi. Te aziya mor Rohingya báiyain ókkol, emmatta añárar hálotor ikká aiyí. Añára sirif aññí óite dóri dadi yián baade ar kessú no siní. Aziya e hálotor mazé onoráttu zodi endilla hotá fúnile ocánti laibo. Añára dadi yián baade ar kessú no siní. Keéngorí dár goi? Mondu loi félaiye buli hoiyóre keéngorí dár goi? Yar age Busidong loi félaiye buli hoi keéngorí dár goi? Yar age oinno mikká keéngorí dár goi mor báiyain? Aikká follamor mikká ki ottó mamrar manúic ziún asé, ún tuáñrar dóilla dane, ún ottó dode añárar zat, añárar nosol, añárar hándan, Ruáingga zat. Ún to honó nodá. Bangladecór mesal di no faredde kiyólla, Bangladecór manúic Ruáingga koum loi asman odde zomin loi bec kom. Te étalla buli mesal yián di no faredde. Aziya aikká follamor mikká zedún manúic asé, aikká fóti dóri uggúa manúic dáiye né Bangladec rifuzi kemot? Tuáñra aziya Mondur Foyazi fara hoó, Dosana fara hoó, folana fara hoó, loi félaiye buli, Mog bagiye loi félaiye hoiyóre, zeéngorí mor Ruáingga báiyain ókkol nizor gór bari félai zeéngorí dór goi, dáiyore hoçé zaiba de? Hoddúrot zaiyóre mani tuáñra cánti óiba de? Félinor mazé uddá hoó de no né? Aññí ze zagar mazé óiyi, é zagar mazé moriyúm de, zaga yiánor félaiyóre honó mikkát no zaiyúm, dáile honó hál nái. Ze zagat niki añár uore mosiyot óiye, mosiyot yiánor mukabala goríyore zodi tái faridde óite gile añár nam morotfua. Ziín Arkanor zominot asó, íinor hotá hoóidde, baáre asé de íinor hotá nohoóir. Íin ki fuain de ún, ítara zane. Ítara tó neéthor uore de asé, dec loibó de, hókumot goríbo de. Buijjó né? Tuáñra óila de asóli Ruáingga Arkanor zominot zuún asó. Mor Ruáingga zat ókkol, onorá engorí dáiyore hoçé zaiba de? Bangladecór kemot 2016 óite rifuzi boinné de únore hondilla gorí maredde odde zulúm gorédde. Bangladec hókumote tíyai koum úne hók nofaibólla hoto dóilla fathi ókkol bana banaiyóre nam didi, nuwa nuwa fathi ókkol banai, furan fathir nam didi, hoto dhoilla zulúm ókkol gorédde, ítara keémor tole aziya giya telfalor tole ho bosór óiye, ítara cánti gorí gúmzai farenné, dhailot de bát soillún baade ar kessú fanné? Tuáñra endilla aziya nizor só-sombottí, zaga zobin, nizor nái hára dec, woton félaiyóre, eéngorí doriya zaf diyóre hoçé zor goi de? Zaiyóre cánti faiba de zaga yían hoçé? Onoráttu sual gorídde. Mor báiyain, onorá zeéngorí koumoré addasé social midiyar mazé kilif ókkol lamai lamai hímmot báñgi zaigói, mani faní hoilla faní ói zagói, eéngorí kilif hodin lamor. Tuáñra nizoré nize táijjo néki? Endilla gorí kilif ókkol lamai de ódde koumor dase hoilla gíla faní ói zagói fán. Tuáñra to asóle híjara, tuáñra to asóle nacera maincór fuzzíyain. Tuáñra to dáiyore bidecór sáhara loiyó, telifón gorí ek addán hotá loiyó, ete koumoré zeéngorí dhor lagór. Koumoré hímmot do na, koumoré modot goró na. Arkanor zobin, yián nizor nái hára zobin no né. Duniyair mazé zetodine así, duniyair mazé, etodin Arkanor mazé tuáñra eén tháron néki? Añárar koum eéngorí báñgiyore aizar goi, fara félai aizar goi, Mogoré diyóre, Moge cánti gorí dec yíanor mazé, Arkanor mazé tái faribó de yían monot gorón néki? Moge hókumot gorí faribó de yían monot gorón néki? Tuáñrattú, tuáñra dase uggúa bála moloi aníyore iman asé né nái, náki yían giya wa sunzén goríyore soó, tahkik gorí soó. Afsus. Ó mor koum ókkol, mor Ruáingga zat ókkol, añárar uore muúntu diyán mamela asé. Ekkán óiye dé nizor koum basa, ekkán óiye dé dec basa. Toi tuáñra ki basaibá? Ki koum basaibá náki dec basaibá? Zodi koum basódde óigile ekkán surot koum únoré rakíba hoçé. Dec giyói de óigile, koum basódde óigile, decóre no basai zodi koum basódde óigile, tuáñra koum únoré rakíba hoçé Bangladecór telfalor tole? Zodi dec basódde óigile, tuáñra koum úne automatically tuáñrar koum, tuáñra automatically tuáñrar koum basi zaibói goi. Zodi dec basai faijjó de óigile. Toi étalla mor juwan ókkol, mor Ruáingga báiyain ókkol, añárar uore fursot íba hoóñttu lóti gúrer, 2016 óite gúrer. Ó koum ókkol, tuáñra seton ó. Añára ziín néki Arkan Rohingya Salvation Army zimmadare hoóille hotá abar hoóir onoráre, boóut bar hoiyí. Fura Arkanor mazé añára yá 2016 mazé Ruáingar hók ókkolla laimmí de noó, dole odde laçí loi. Fura Arkanor mazé, fura Bormár mazé, fura koume larái goríbou Bormár hókumot loiyóre. Ekkán hotá hoóille monot asé né? Añárar Ruáingga mozulum zibá néki Mujahéd Party ARSA asé, ibár loi ze ducmoni goríbou, íba duniyattú mithi zaiboi. Hotá iín hoóille kilif iín monot asé né onoráttu? No táker hoddé óigile onorár muúntu aní di farir. Aziya iín beggín ói aiccé né? Koum to zaiboi, koum nosol ibáttu aró boóut muúntu dase moribóu, cóhid óibou. Hók hoóde yían endilla nofa. Edduror mazé habos holom loi Yurop Amerikár doroza baijja baijja nofa. Boóut cótbar hoiyé onoráre, beggúne hoór murubbi ókkole. Hók hoóde yían hún diyódde, zan diyóre lode. Zodi nobuzíle Bangladecór íkka demak diyóre saiyó. Ei 2024 foijjonto hoto dhoilla kaháni goríyóre dec yíanor hók loiyé dé. 71 óite dóri. Sétolla mor Ruáingga báiyain ókkol, hún diya, zan diya, yían añáráttu bilkúl nái. Zan dedde únoré modot goráiyo nái. Hún dibálla honíkka toiyariyó nái. Beggúne ki hoó, añárár fara zargói, añárár gór zargói, añárár bari zargói, añára dáirgói. Hár thaimor mazé duniya yíanor mazé zedin lóti néki aiccí, zedin lóti néki buddí óiye fúnidde, dádde úde añárár koum, añárár koum dáde úde, dáde, dáde. Dáiyeré duniyair mazé honó mosola hól goiyé dé yían duniyair mazé honó mikkát asé né? Honó mikkár mazé endilla habos holom loi duñri duñri hók loi faijjé dé asé né? Dáiyeré nizor hók rait faiyé dé endilla asé né? Mor Ruáingga zat ókkol, añárár uore thaim íba 2016 óite Añárar matár uottú, añárar moóntu moóntu duñrer, añára íbaré latí marir. Ó nizor koum ókkol, mujahéd ókkolor zimmadar ókkolé dawot diyé dé, ARSAr mujahéd ókkolor zimmadare dawot diyé dé, aiyó hátiyar dóro goi, aiyó añáráre zedún tuáñráttu sócommottí asé añáráre modot goró, tuáñrár juan ókkol añáráre do, Arkan yían añárar hátottú zaibou goi, añáráre pelaning loi, 1942 lótiyoré añáráre pelaning gorí gorí mari mari aiyédde añára dhebalar hañsar mazé baijjí gái, añára murár hañsar mazé baijjí gái, añárár fúañti sáat do gái, añárár fúañti juáin ó gái, édin noódde hoódde ki, hom mac age. Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadare elan gorédde, ó Rohingya juan ókkol, kemor mazé sóori gorí gorí, mastori gorí gorí, maiyafua óite morotfua óite sóori gorí gorí, Bangladecót telor de dhail ba soil hái hái notáikko, aijjó goi, añáráttu tuáñra zedún saman zorurot, zorurot asé, iín beggín añára tuáñráre diyúm. Aiyó, aiyó, hozon giyó. Arkanor zominor mazé hodún juan ókkol, hodún iskulla mastor fuain ókkol, honnúa giyó. Nizor decóre basaibálla, nizor koumoré basaibálla noó. Age dec basa foribó, baade koum hoódiba basi fare dé. Age zodi koum basaiyó dé óite gile, koum íbaré rakíbolla honó mikkár mazé zaga nái. Duniyair mazé honó mikkát honó zatoré éndilla zaga node. Háñ, endilla faribá. Naceça maincór dóilla foriyar háñce háñce zuri zuri rifuzi boni tái faribá. Tuáñráre dawot diyé né? Tuáñráre hók loibolla dawot diyé né? Arkanot mujahéd 2016 óite toiyari gorédde 2024 foijjonto. Aziya yó marer Bormár zalem Mok íunoré. Hodún dóijje yó, hodún maijjé yó. Toi tuáñráttu ín hóbor asé né? Sirif ki da? Añár fua walo, añár fonná foijjé dé mastor walo, moli walo, toratori fua hoçé tuáñca. Saiyó honó fañtiye dóri loi zaibói. Arkanor mazé jihad goittó zaibólla. Éngori éngori zodi tuáñra dáatta hoó, tuáñrar mosola hól gorí faribá né? Tuáñráre tuáñra buzisó. Kintu yián mone nogoríba de Arkan honódin Mogor ói nofaribó, incáallah. Añára zodi Rohingyar, Arkan Rohingya Salvation Army zodi uggúa zodi mujahéd zodi ziyata táhadde óite gile Arkanor mazé Mok hoódiba cánti gorí zindigi gorí nofaribó. Incáallah, táito nodiyum, dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.